Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд фӕсӕхсӕвӕр Мамиты Гриимӕ. Алкӕй хӕдзар дӕр уӕд бирӕ сывӕллӕттӕ, афтӕ дӕр арӕх арфӕ кӕнынц. Цӕмӕн? Уымӕн мӕ хӕдзары сывӕллӕттӕ куы уӕлдайдӕр та бирӕ уӕд уыцы хӕдзар вӕййы хъӕздыг. Абон нӕ сӕйраг темӕ у махӕн бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм бинонтӕ. Цӕмӕн? Уымӕн мӕ мах фӕнды, цӕмӕй фехъусӕм нӕ уазджытӕй дӕр, нӕ хъайтартӕй дӕр, хӕдзары бирӕ сывӕллӕттӕ хорз кӕй сты. Мах абон ӕрбахуыдтам хъайтар, кӕцы йӕ сты авд сывӕллоны, йӕ цымыдис цӕй мидӕг ис, фыд сӕ иунӕгӕй схъомыл кодта авд сывӕллоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый стыр хъайтардзинад у ӕрмӕст нӕ алӕвӕрдӕн нӕ, фӕлӕ иумиагӕй царды. Уый та у Плиты Славик ӕмӕ йыл сӕмбӕлӕм. Изӕр хорз. Мах фӕнды базонын уыцы дӕ истори куыд рауадис афтӕ, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг дӕ сывӕллӕтты дӕ хъӕбулты схъомыл кодтай иунӕгӕй. Тренировкӕты хозы фазионимӕ бинонтӕ. Онкология уыдис. Зӕзунгӕ бакодтон, Ростовы шордыстӕм. Мӕ уырдӕм йӕ хуймӕ лечением кӕнӕм. Мӕ никуы загъта, мӕнӕ истӕмӕ хъӕрзын кӕнӕ, мӕнӕ тыхсын сӕмӕй дӕр. Ну, 90-е годы мӕ кӕстӕр мын гуырди. Уӕд фонджы мӕ швиц. Мӕ домжи хайнам мӕ бон нол куыд ӕнӕхъуырон. Мести фӕлӕ мӕ фӕнойта систуймӕ. Уырдӕм кӕсхъусын кодтой хоргимон гицродис куыдӕй ныууагътой. Уагътой уӕддӕр дзы операци хъуамӕ скодтаиккой. Мӕ афтӕ схуыйны профессор Дой мӕхимӕ исын. Надо Чебахтовджын алхосы дӕр. Уырдӕм куы нчытыстӕм профессор зан. Дӕ бон суджинисе. Адам уый. Иу чызг, дам, джеудис, менеджер оператор лостуй, меня бахъуыдис. Ну, короче, фазиони. Мадон кӕд нӕ уӕд то мӕ сывӕрстам. Мӕ операци спорт сахат чудис, спорт сахат фӕстӕ. Профессор рохастис мадон. Нал дружину. Хау, фаши. Гелостунстион. Обецелтадыстадун хистӕр чызгон дӕр дӕр фолиадис йӕ ахуыр кодта. Кӕсы мӕ хсӕви уодимӕ куы схуыссыди, хъуыды кодтон, шмицын бакӕнон. Нӕ хъуыды улцӕ ситумцӕ скъола ул жид нӕ уыдис, фӕлӕ просто Хатыр бакӕнут, мӕ кӕстӕр хистӕрыл сассыди, мад куы фӕзиан и, уӕд хистӕр чызгыл. Чызгыл чыдис 23. Баб ахуыр кодта, нӕ? Ну, фолиал ис. Иннӕтӕ гыццылтӕ уыдысты. Уӕддӕр одун ит кодтой, уӕддӕр одун мода мӕнӕ дыууӕ мӕ хистӕр уыдон мода йӕ нӕ зыдта, еудун гейт кодтой. Астон сам хъумӕ кӕнӕ еде хъумӕ къустортой кӕнӕ. Тынг зын уыдис. Йӕ зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр зын хабар у, уӕлдайдӕр та авд сывӕллоны нӕмадӕй баззадысты. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ та кӕд базыдтой, мӕнӕ ерын цы радзырдтай, уый? Сывӕллӕттӕ ерын уже куы алкӕй хӕзӕр дӕр хорзгӕнӕг ластам уже уырдӕм. Уӕдӕй мӕ мӕнӕ динаводон дӕр нӕ кодтой нырма. Фӕлӕ ду одун хистӕр чызг. Бастон ссыдысты ахӕм ӕнкъардӕй. Нӕдӕр та скъоламӕ ссыдысты ӕмӕ скъола дӕр скъола куы бацыдысты, ӕмӕ исты праздник братиу сӕ хъуыдысты ӕмӕ гет кодтой, что мӕнӕ йӕ мода ссыдис, йӕ мода бацыдис мӕ зӕтӕ. Просто состорони каста ӕмӕ Царгоси тоже зӕгъӕн нӕ состони уыдысты сывӕллӕтты. Мӕнӕ уыцы фарсы тыххӕй нӕм ис нӕ студийы психолог, республикӕйы зындгонд ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты зындгонддӕр психолог Гӕбулты Индира Дезерхурц. Ахӕм хабарыл куы сӕмбӕлынц, уӕд исты хос сын исты фӕрӕз ис, цӕмӕй уыцы зын хабарӕй рахизой? Куыннӕ ис. Фӕрӕзол сӕмӕндӕр, йодӕмӕ кудгос ку уӕд, ме ку фӕндо уӕд. Махмӕ куыд зӕгъынц, мӕгуыр чи фӕзион вӕййы, уый вӕййы. Фӕлӕ бахатыр мын кӕнут, ӕз цы терминтӕ зурджынӕн, уыдон мӕ бон ротӕлмас кӕнын нӕу ирон ӕвзагмӕ, ӕмӕ сӕмӕй мӕ къуыхсы кӕнын, уый тыххӕй зӕгъджӕн уырыссагау. У меня, честно говоря, такая боль в сердце. Я слушала отца и просто преклоняюсь перед ним. У него даже не было вопроса, куыд сӕ схъомыл кӕнон. Он имел в виду не то, что сӕ кӕмӕндӕр радтон, фӕлӕ фӕрӕзтӕм сӕ схъомыл кӕнон нӕ сӕ мадӕй. Это был его главный посыл. Мӕ вот так вот надо таким детям помогать. Не потому, что они там больные или что-то. Нет, они совершенно здоровые, он, аккуратненькие сидят. Молодцы такие прям. Но та боль, вернее, которую переживает ребенок, ее невозможно описать. Женщина-итальянка, она доказала, что даже новорожденный ребенок понимает отсутствие матери. Не просто понимает, а чувствует, да, потому что ребенок из нее вышел, и вот эта защита, ее аура, ее голос, он ведь слышал ее голос и в утробе, и ее нет. Ну да, они были не новорожденные, не там месячные, но сколько, 5 месяцев было, да, младше, это вообще. А старше, я так полагаю, что было, ну, сколько лет, подросток тоже было, и 17-16 лет, да, по 17. Иу 23. Ирнӕ, ива. То есть шостеро, хсазос кӕстӕр уыди, чем Ирнӕ, офт даже ост. Вот, и мал-мала меньше. И у каждого свои эмоциональные проживания. Я вообще хочу сказать, что, безусловно, и у отца, и у детей вот от этой боли возникла защита, эмоциональная защита внутри. И то, что дети вот сдерживают себя, хотя вот на лицах написано, какая тоска по маме. Я очень извиняюсь, детки. Я говорю это совсем не потому, что вы там какие-то не такие. Вы замечательные. Я просто отвечаю на вопрос. У меня тоже есть двоюродные сестры, у которых мама умерла, когда они были младенцами. И я это видела воочию. А если как психолог, то вот эта вот защита от боли у новорожденного, у подростка или у взрослого человека, она всегда, понимаете, это первое, что ощущает человек, это страх. Вот он сказал, под этим страхом всегда кроется гнев. Почему со мной? А под гневом кроется боль. И вот только под этой болью кроется та любовь, которую они должны вытащить вот из этих эмоций и принять себя такими, какие они есть. Вот я слушала внимательно, он говорил, что девочки были грустные, даже на праздниках, не ходили на праздники и так далее. Я могу себе представить, да, что это было, но я не об этом. Но помощь, конечно, есть. И помощь психолога, она всегда квалифицированная помощь, она всегда влияет на улучшение здоровья, улучшение настроения и так далее. Девочки должны жить. Вон, смотрите, папа молодой еще, он их поднял. Я преклоняюсь перед вами, Стыр бузныг уын. Это реально геройство. Виос хъӕбулы схъомыл кӕн, ӕмӕ сӕм кӕсыс, мӕсты. Хомӕй хой рӕсугъддӕр мӕ хуыздӕр. И видно, что воспитанные девочки. Это какой труд. У мене не модой. Моды дендеру. Мать это, да, мать это всегда чувство ребенка. Понимаете, она воспитывает в нем чувства. Вот то, что ребенок проживает, как он это. А папа другой, папа, папа не Эйдендеру, папа защитник, понимаете, папа добытчик, папа, у него другая роль, не менее важная. Но когда женщина воспитывает одна, мы как-то понимаем, что ну ха, вала хаштудим, вала куттар, мы как-то вот думаем, что уйдарнчон, уйдарнчон, нау. Вала когда мужчина один, семеро детей, ну я кәм шәрінч, гураты шәру. Корнис. Корнис и шарут и дордордна. Я, пожалуйста, в любое время, если вам понадобится, я могу и к вам приехать. Просто, просто поговорить, если вы согласны. Помощь есть, безусловно, и методы, и методики, и замечательные приемы, которые просто девочек возродят к жизни. Потому что этот стресс и эта травма, это детские травмы, они когда-нибудь могут отразиться на их жизни, потому что потеря мамы, мама, ну, ушла из жизни, мама уехала в длительную командировку, мама бросила, мама долго болеет, ну, то есть мамы рядом нет. Все это воспринимается ребенком, собственно, ребенком, как женщины меня бросают. И появляются недоверие во взрослом состоянии. Потом это переходит в другую эмоцию и так далее. Это может вызвать токсичную привязанность к кому-то, потому что необходимость в любви, в ласке, в том, что их не обнимала мама, не это, она никуда не прошла. И их надо вот в этом пути, их надо поддержать и объяснить, показать, рассказать, как выходить из ситуации, когда они, ну, эмоционально грустные. Нӕ телекӕсджытӕ, мах иу мисхал дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы бинонты куыддӕр мӕнӕ уымӕ куыд тӕригъӕд сты, ӕви мӕнӕ куыд ӕвзӕр цӕрынц, нӕ, ӕппындӕр уыцы хуызы сӕ не рбакодтам не студимӕ, мах фӕнды бынтон ӕндӕр цыдӕр зӕгъын. Мах фӕнды зӕгъын мӕнӕ сӕ фыд сӕрмагондӕй цы хъайтардзинад равдыста, уыцы ӕвзӕр хабар сыл куы ӕрцыдис, уый фӕстӕ уымӕн мӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕм хӕдзар, мах сӕм хӕдзар дӕр уыдыстӕм, федтам сӕ, бӕрӕггӕнӕг нӕ бацыдыстӕм, ныхас кӕнынмӕ бацыдыстӕм ӕмӕ мӕн раст зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дисы ныххаудтӕн, куыд уӕздан сывӕллӕттӕ уыдысты, фыццагдӕр сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ хӕст бинонтӕн, мӕнӕ алцӕмӕй цух бинонтӕ дӕр ахӕм сывӕллӕттӕ гӕнӕн ис фенын кӕдонц гъдауӕй дӕр, алыхуызоны дӕр, уыдон фӕстӕдӕр адзурдзыстӕм, ис нӕм нӕуазджытӕ, кӕдон сӕ сӕрмагондӕй зонынц, фӕлӕ ӕз федтон уӕздан сывӕллӕтты, уӕлдайдӕр та мӕ хистӕр лӕппу бафтыдта дисы, Аслан, кӕцыйыл цӕуы дыууын иу ӕви дыууын дыууӕ, нӕ? Дыууын иу азы ныр фсады ис, мӕ куы рахызт, мӕнӕ бакӕс-ма, ӕцӕгӕйдӕр Ирыстонӕн аккаг цу, ахӕм лӕппу рахызтис. Йӕ ныхас, йӕ бакаст, йӕ алцӕмӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр мӕ мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ ацы бинонтӕ кӕй сты бирӕ бинонтӕн хуызӕг. Уыдонмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр сӕ уыцы хуызы фӕхуыдтам. Куыд хъомыл кодтой? Ис бинонты хсӕн, сывӕллӕтты хсӕн чызг, кӕцы у студенткӕ. Дезӕр хорз. Мӕ студенткӕ у ахуыр кӕны, мӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы бинонтӕм куы бацӕуӕд, куыддӕр хъыгдарынц ахуыр кӕнын. Нӕ Азӕмӕт? Демӕ дӕр тӕккон хорз кӕндзысты. Фылдӕр ма кӕ. Грекунӕн сӕ базонгӕ кӕнис афтӕ нӕмттӕй дӕр. Хорз, хорз. Сӕхӕдӕг сӕ ӕрмӕст зӕгъӕд. Хорз. Ӕппӕт кӕстӕр сӕ уымӕн ацы лӕг. Аба? Дӕ ном мын зӕгъ. Денис. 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 Кӕцы классмӕ цӕуыс? Ахуыртӕ куыд кӕныс? Цас дзӕбӕх? Фунтстӕ исӕви цыппортӕ. Дууӕ никуы райстай? Цал хатт? Дууӕ. Дууӕ. Мӕ цӕмӕйтӕ? Цы предметтӕй? Физкультурамӕ трудно? Да. Ирон ӕвзагӕй? Аха, ӕцӕгӕн ӕмдзӕвгӕ нӕ сахуыр кодтай. Э? Ӕмдзӕвгӕ нӕ сахуыр кодтай? Стих нӕ сахуыр кодтай? Чи уыд ахуыргӕнӕг? Эльдо. Эльдо. Эльдо Георгиевна. Эльдо Георгиевна сростын кӕнут оценка. Дыууӕ цыппормӕ ӕви фондзмӕ? Цы дӕ фӕнды, цӕмӕй нывӕро? Цыппор или фондз? Фондз. Дӕн та куыд хуыйны дӕ ном? Дина. Нина? Дина. Дина. Ды та кӕцы къласы ахуыр кӕныс? Седьмой. Мӕ та куыд ахуыр кӕныс? Чевах. Иуылдӕр-иу скъоламӕ цӕут. Хъорнисы скъоламӕ. Мӕ хъорнисы ис, цос мын ӕй схуыд, озӕмӕ ды мын загътай. Цос сты хъорнисы скъолайы сывӕллӕттӕ? Ӕртындӕсӕй. Сосӕй. Ӕмбарут ӕй, ӕртындӕсӕй сты, ӕмӕ дзы фондз, нӕ, цыппар ис ацы бинонтӕй. Уома проценттӕм гӕсгӕ куы бакӕсӕм, уӕд Уома уый хуыздӕр у. 40% сты иу бинонтӕ, уӕдӕ тӕккӕ дӕумӕ дӕр бахӕццӕ уыдзӕн. Нӕ, цыппорӕй, фӕлӕ уыдон скъолайы ахуыр кӕнынц, иннӕтӕ институты нал ахуыр кӕнынц скъолайы. Нӕ? Нӕ, чызг студент ма лӕппу дӕр студент. Нӕ, скъолайы та цыппорӕй ахуыр кӕнынц, нӕ? Скъолайы цыппорӕй ахуыр кӕнынц. О, мӕ зӕрдӕ дзуры. Аба Дина. Ды дӕр хорз ахуыр кӕныс, нӕ? Дыууӕ искуы райстай? Нӕ. Молодец. Ӕртӕ та? Цал хатт? Иу хатт. Иу, Мӕнӕн иу хатт махуыргӕнӕг нывӕрдта иу. Единица. Иу хатт. Мӕм стӕй мӕ мад ӕрцыди, уымӕ цӕмӕй мӕ фӕнӕма тынг, мӕ ахуыргӕнӕг афтӕ ныууадзай, у него там котелок варит. Иуы фӕстӕ. Ӕмӕ ӕппӕты хуыздӕр кӕцы предмет уарзыс? Русский язык, математика. Математика, не? Ӕмӕ дӕ цы фӕнды, цӕмӕй ахуыры фӕстӕ кӕдӕм дӕ фӕнды? Не знаю. Не знаешь. Дохтыр, математик, Ма. актриса. Ма. Аха. Ама дӕ Дӕ ном куыд у? Анжела. Анжела нӕ телекӕстӕгӕн исмахзона тумӕм телеуынады проекты цалдӕр хатт архайдта, кӕм дзырдта ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ ма исты иу дзырдта? Хӕсты тыххӕй. Кӕцы? Нӕвӕдзӕм азты ӕви ӕстӕм? Ӕстӕм. Ӕстӕм азы, нӕ? Мӕ иу дӕ скъолайы рарвыстой ӕви дӕ телеуынад равзӕрстой? Не зоныс. Сӕйраг у, дӕхӕдӕг дзы хайад истай, нӕ? Бахӕццӕ стӕм студенткӕмӕ. Кӕцы? Иуӕндӕсӕм. Студенткӕмӕ дӕр бахӕццӕ стӕм. Мӕ куыддӕр хъыгдарынц уыцы гыццыл сывӕллӕттӕ? Нӕма хъыгдарынц. Куырыбоцӕу сахуырӕй уӕттын уыцы фадат, цӕмӕй хицӕн уаты дӕ уроктӕ аразай, дӕ лекцитӕ. Ой. Ды та цы оценкӕтӕ исыс? Мах оценкӕтӕ нӕ вӕрынч. Уӕдӕ. Экзаментӕ дӕм нӕ вӕййы? Спорт афӕнчытӕ. Тынг хорз, тынг хорз. Дӕ ном? Алиса. Алиса. Мӕ зӕгъ дӕ ном. Азӕмӕт. Кӕцы къласы ахуыр кӕныс? Девятый. Фарастӕм. Ахуыр та куыд кӕныс? Дзӕбӕх. Цӕгӕй дзӕбӕх ахуыр кӕныс? Чи дзуры, борӕй дзурынц. Дыууӕ искуы райстай? Ӕртӕ. Ӕртӕ дӕр нӕ. Цыппор та? Цал хатт? Вообще школамӕ сӕфсы. Кӕд дыууӕтӕ мӕртӕтӕ нӕ ис, ӕцӕгӕн нӕ цӕуынц, нӕ? Цыппортӕ мӕ фондзтӕ. Мӕ то цы дӕ фӕнды суӕвын? Хъуыды кодтай? Нормально хъуыды кодтай. Куыд фӕнды ко, цфӕнды ко, цуӕ фӕнда, суӕвын уый нӕ зон, фӕлӕ уын ӕнтыстӕ цуа. Уый алкӕй дӕр фӕнды, ӕрмӕст студи нӕ, фӕлӕ нӕ телекӕстӕр. Ис нӕ студийы уазджытӕ, кӕд уын сӕрмагондӕй ӕрбацыдысты нӕ темӕйы фӕдыл бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы бинонты тыххӕй ӕрдзурӕм. Гататы Лали, кӕцы нӕ телекӕсӕ сымах дӕр зондзыстут, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст йӕ куысты тыххӕй нӕй, фӕлӕ телеуынады бирӕ проектты хайад исы. Лали, де зӕр хорз ӕмӕ нӕм ис ахӕм фарст. Исты уӕлдай ис ды республикӕйы алкӕцы сывӕллон дӕр зоныс, алкӕцы бинонтӕ дӕр зоныс, ӕмӕ исты уӕлдай ис бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм бинонтӕ ӕви, зӕгъӕм, дыууӕ сывӕллон кӕм ис, ахӕм сывӕллӕттӕ исты уӕлдай сӕ ис сӕ хъомылдзинады мидӕг ӕви та статистикӕмӕ гӕсгӕ, дӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ? Уе зӕртӕ хорз. Фыццагдӕр уал зӕгъдзӕн уый мӕ, мӕнӕ Славик у сагӕй дӕр хъайтар. Ӕнӕкӕрон. 29 аз кусын милицӕйы мӕ фыццаг хатт федтон ӕз афтӕ. Куыд афтӕ? Мӕнӕ ахӕм ситуацийы фыццаг хатт бахаудтӕн, ома Фыд ӕмӕ ӕйбӕрц сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ иуӕй се ннӕ хуыздӕр сывӕллон. Ерын ӕрдӕбон кастӕн мӕнӕ гыц, ну, Дина уже мӕ кумир у. Ӕмӕ йӕ хистӕр хомӕ фӕкӕс-фӕкӕс кодта, ома йӕ зӕрдӕ суынгӕг иви куыд. Гри бирӕ диссӕгтӕ федтон уыцы куысты мидӕг, фӕлӕ уыдон хуызӕн никуы федтон. Славик, ӕнӕкӕрон хорз фӕдтӕ. Диссаджы сывӕллӕттӕ дын ис. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕви ӕвӕццӕгӕн зӕгъын, ӕмӕ Шы бинонтӕ мӕм ис, кӕсытимӕ фӕкусын байдайын. Хӕусы сылгоймӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ бакӕсой ӕмӕ феной, сывӕллон куыд хъӕуы хъомыл кӕнын, мӕ куыд хъӕуы уарзын. Уый диссаг у. Сагӕй дӕр диссаг у. Гыццыл общество стӕм, фӕлӕ кӕсыс кӕуылты. Знауыры район дӕр дӕумӕ хауы нӕ? Нӕ, нӕ мӕм хауы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Ома сыл искуы сӕмбӕлдтон сывӕллӕттӕ искӕцы? Никуы сыл сӕмбӕлдтӕн, мӕн абон нӕйттӕмӕ. Азӕмӕтыл дӕр нӕ? Азӕмӕтыл дӕр нӕ. Мӕ мӕсты кӕнын. Три нӕ исын, дво нӕ исын. Дво дӕр райсджын, мӕ три дӕр райсджын. Афтӕ мӕ фӕнды. Шы мӕ фӕнды зӕгъын. Сывӕллӕттӕн сӕмӕй гыццыл Сывӕллон хъомыл кӕнын ӕнцон куы уыд, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕхицӕн дӕр уыд. Мӕ ныфс дӕр никуы бахастон се мбӕхсӕм адӕмӕй дӕр. Ӕз хӕдзармӕ бацӕуын, баййафын мӕ мад. Мӕн профилактический беседӕтӕ уарзын алы бон дӕр. Ды бацӕуыс Славик хӕдзармӕ мӕ ацы хорз сывӕллӕттӕ баййафын байдауыс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у. Уӕдӕ зын у, уӕдӕ ма зын куыд вӕййын байдау, фӕлӕ Сыфӕнды масты куы вӕййы адӕймаг, уӕддӕр ӕртӕсы гыццыл лӕппуйы куы фенис, уӕд дӕ зӕрдӕ гыццыл фенчондӕр вӕййы, хуры варс абады, алӕууы дӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ уый хорз у. Сасфӕнды къӕвда куы ма уара, уӕддӕр йӕ фӕстӕ ракӕсы хур. Мӕ Славикыл дӕр вӕййы афтӕ, хӕдзармӕ куы басӕмбайда, уӕд йӕ хъӕбулты куы фены, уӕд ӕй кӕмдӕр йӕ рыст дӕр ферох вӕййын байдау. Уӕдӕ сывӕллон хорз у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын бирӕ сывӕллӕттӕ ис, алкӕмӕн дӕр йӕхи характери, алкӕмӕн дӕр йӕхи проблемотӕ ис. Сос фылдӕр сты, уыйас сӕ проблемотӕ дӕр фылдӕр сты. Дыууӕ сывӕллонӕн гыццыл ӕндӕрхуызон у, фӕлӕ уыйбӕрц сывӕллӕттӕ уым кӕуылты тыхтын хъуамӕ амадын, кӕуылты уды фидар уа, что алкӕмӕ дӕр сӕ подход ссарай. Хорз, уӕ сӕрӕнбон бирӕ, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны адӕм иуылдӕр феной мӕ насад бинонты ӕмӕ сӕ кӕмдӕр премьер дӕр райсой. Уый тыххӕй сӕ фӕдзырдтон сӕрмагондӕй нӕ студимӕ. Сывӕллӕттӕй дӕр мӕ фыдӕй дӕр. Мӕнӕ Дина ӕмӕ Денисӕй в особенности. Адон мӕ кумиртӕ сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дина у Дени милиционер, хъӕлмӕ дӕм кӕсын. Ерен Ӕрдӕбон афтӕ хъуыстон, мӕхи ӕнхъӕлдтон, кӕд фӕнды дӕр дурзӕрдӕ адӕймаг, фӕлӕ очень сложно. Тема дурзӕрдӕ. Очень сложно. Но вместе с тем очень радостно, потому что такие замечательные дети. Е мӕнӕн дыууӕ сывӕллони сердаг мӕн у, сердаг мӕ хойы. Мӕ Сывӕллон диссаг у, куыннӕ йӕ хъуамӕ уарзай, иу хатт ма журын телекӕсджытӕн. Райсут, кӕмӕй хъӕуы, пример ус адӕмӕй, усы бинонтӕй. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ! Бузныг, бузныг. Мах мӕнӕн мӕ къухтӕ ис нӕ республикӕйы иумиагӕй цас ис бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм бинонтӕ. Зӕгъӕм, ӕртӕ сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр куы хауынц бирӕ сывӕллӕттӕм, куы та нӕ хауынц. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбарын, мӕн дӕр фӕнды уый базонын. Кӕддӕр тӕвӕдздӕр уыдонмӕ бахаудзынӕн. Уый тыххӕй ӕз загътон. 452 ӕстӕртӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм бинонтӕ. Ныр, ныры, ныртӕккӕ уымӕ сыл нырма стӕсостӕ нӕ сӕххӕст ис. 400 адӕймагы тӕккӕ бамбардзыстут, цӕмӕн ӕй дзурын. Фондз сывӕллоны ӕртӕн бинонты мидӕг ис фӕйнӕ фондз сывӕллоны. Ӕхсӕз сывӕллоны ис ӕхсӕз бинонты, аст нӕй, фараст нӕй. Иу хатт мӕ дзурын, гӕнӕнимӕ у иу лиумӕ фараст, фынддӕс дӕр, иуӕндӕс дӕр, фӕлӕ ӕстдӕс азы иӕнгты нымад цӕуынц. Фараст сывӕллӕттӕ иу бинонтӕ ис. Иу лиумӕ сты 1976 ума 1976 детей. Маджи искуы и с одним родителем? Или это... Нӕ, уый... То есть это уникальная семья? Мӕ хъӕутӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын, мӕн иумиагӕй фӕнды дзурын ацы темӕйыл уыдоныл дӕр, фӕлӕ иумиагӕй дӕр. Уымӕн мӕ кӕсут ма Уырысы, Уырысы исӕм махалыхатар, уыдонмӕ кӕсӕм, мӕ уым ис уыцы материнский капитал, нӕ? Кӕм ис стыр суммӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, фаг суммӕ у, цӕмӕй йӕ куы райсай, цыдӕр саразай. Нӕ? Мӕ махмӕ та уый нӕй, мӕ диссаг уой, афтӕ иумӕ ладзурӕм. Ӕмӕ махмӕ дӕр ахӕм хуызы куы фӕзынид цыдӕр капитал. Зӕгъӕм, кӕд 400 мин сум нӕ ӕви 500, уӕддӕр, зӕгъӕм, 100 000 сумы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр ной дыккаг сывӕллон райгуырди ӕмӕ дын 100 000 сум радтой. Цӕмӕй фыццаги дӕн ӕвӕрд ӕрцӕуа цыдӕр ӕхцамӕ. Кӕд искуы нӕм хуыздӕр гӕнӕнтӕ уа, нӕ фӕрӕзтад 2 азы, 3 азы, 5 азы фӕстӕ сӕ скӕнӕм 300, стӕй 500 ма хизӕм. Уымӕ гӕсгӕ нӕ демографимӕ тынг стыр пайда уыдзӕнис. Ӕмӕ уымӕ ис иумӕйаг, цӕмӕй ӕмбарӕм, зӕгъӕм, мин сомтӕ фидынц алы мӕй дӕр, цыппар сывӕллонӕй уӕлӕмӕ дын куы уӕд. Иу сывӕллонӕн иу сывӕллонӕн иу мин алы мӕй дӕр фидынц, цыппарӕй уӕлӕмӕ куы уӕд. Ӕртӕ нымадонӕй. Алы мӕй дӕр фидынц азмӕ ӕрдӕгӕй йӕнгты. Уый та дыууӕ минтӕ. Уымӕн ӕм ис цыдӕр социальный ӕххуыс цӕуы, мӕ сывӕллон куы райгуыра, уӕд та дын фидынц, куыд фӕхонынц, единовременная выплата 16 мин сомӕмӕ 700 сомӕ. Ис нӕм цыдӕр ӕххуыстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ адон иууылдӕр сты цыппарӕй уӕлӕмӕ зӕгъӕм, ӕви та 10 000-тӕ ма фидынц Алаз дӕр. Алаз дӕр. Мад капитал нӕм нӕй. Нӕ, уый нӕм нӕй. 10 000 дӕр фӕлӕ уыдон сты, чи смах ацы фӕрӕзтӕ ацы ххуысӕй исты исут? Мӕ дӕстӕ кӕд судон. Алы нӕ, дӕстӕ ӕви та цыппар сывӕллонӕй уӕлӕмӕ кой зӕгъӕм уӕттын, выплачивается адон сты постановлениты мысгӕтӕн исты. Указ президента. Многодетным семьям, имеющим четырех или более детей, выплачивается ежемесячная денежная выплата в размере 1000 рублей на каждого ребенка при наличии гражданства РИО до окончания обучения ребенка в общеобразовательных учреждениях. То есть алы мӕй дӕр мин исут сывӕллонӕн. Мӕнӕ инджы пособиетӕ ис сывӕллӕттӕн, фӕлӕ и все. Хауынц ордӕм, нӕ? Уый мӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр цыдӕр у. Уым, фӕлӕ ахӕм сты многодетным семьям, хотмӕ фӕрсыны телекӕстӕ, имеющим четырех и более детей выплачивается ежемесячная денежная выплата в размере 1000 рублей на каждого ребенка при наличии гражданства РИО. Наверное, до 18 лет. Да, до Общеобразовательной школы. Скъолатӕ фуйӕдмӕ. Ахӕм цыдӕр алы мӕй дӕр исут. Уый тыххӕй то нӕм ис адӕймаг, кӕцы гӕнӕн ис ӕрфӕрсын уыцы форстӕй дӕр. Ӕз ӕй нӕ зыдтон, исынц нӕ исынц, зӕгъгӕ, мӕ уый тыххӕй нӕ фӕдзырдтон. Цхуырбаты Татьяна, кӕцы у сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг нӕ республикӕйы. Ацы фарстайы уал райдайӕм ӕмӕ сӕ дӕ ныхас дӕр зӕгъдзынӕ, кӕд нӕ исынц, уӕд цӕмӕн нӕ исынц? Ну, если честно, я удивлена, почему они не получают. Ну, их должны были проинформировать, но Я думаю, что эту проблему мы можем легко решить. Они могут подойти, обратиться ко мне, и мы быстренько это решим. Тем более вы такой замечательный отец, и никаких препятствий не будет. Ӕмӕ гӕнӕн ис афтӕ саразын, ӕмӕ йын ӕрмӕст нӕ райстой, уыдон цы бафидой? Ну, это мы все должны уточнить в Министерстве здравоохранения и соцразвития, как можно, что можно сделать. Это уже вопросы непосредственно относятся к ним. И можно как-то договориться, я думаю, что если человек не знал, то можно какой-то выход. Ацы гӕххӕттӕ мын Наира Садуловна радта. Бузныг ын ӕмӕ ӕмӕ гӕсгӕ социалон Да, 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 как раз она заведует этим ведомством, и она... Фӕлӕ Амазоны. Мӕ куыд вӕййы, уыдон сӕхӕдӕг агурынц, цохӕм уыдон ӕви сӕхӕдӕг хъуамӕ цӕуой? Ну, там вообще целая система проходит. Обычно люди сами приходят, но в районе тоже. И администрация должна была ваша знать, и сельсовет должен был подать, сказать. И да, ну, к сожалению, если так получилось, это, конечно, очень обидно, потому что это все-таки и сумма неплохая. Но эти выплаты, они пару лет. То есть так, это было решение Анатолия Ильича выплачивать по 1000 рублей для детей, в семьи, которые дети более 4 и выше. А так обычная сумма это 200 рублей, которые выплачиваются. Вы получаете 200 рублей? 200 рублей, ну как обычно. Как обычно. О, Получаете? Это вот получают у кого, ну, от одного до трех детей, вот, то есть это то, что получают другие. А многодетные, у них вот такая сумма. Тынг хорз ӕххуыс у, указ уыдис фарон апрелӕй, апрелӕй фӕстӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм стыр рӕстӕг нӕ рацыди, цӕмӕй йын сӕ уӕдӕй радтой иу уӕлдӕр диссаг уайд. Цӕмӕн ӕй хъӕуы, тӕккӕ дын ныхас бар ратдзынӕн. Хӕдзар сын радтой уый размӕ, стӕй сын куыддӕр рӕстмӕ нӕ уыди цӕмӕн, ныры президент чи у, уый та йын ӕй кӕронмӕ бакодта, цыдӕр фӕрӕстӕ уый тӕккӕ йӕхӕдӕг дӕр радзурдзӕнис, ӕмӕ цӕмӕй уырдӕм балхӕна мебель дӕр хъӕуы, дӕр хъӕуы. Мадта ма Динайы велосипед хъӕуы. Нӕ, велосипед. Цӕмӕн ӕй велосипед? Денис. Татьяна, дӕ хъуыдтӕн фарст мӕм ис сӕрмагондӕй, дӕумӕ цы куыст цӕуы бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, ацы ахӕм бинонтимӕ? Ну, вот я так скажу, что для меня вот случай Славика, это, конечно, я первый раз столкнулась с этим, я не знала, что у нас есть такая семья, к сожалению, не знала. И не знала, что у него вот такая проблема существует, а то, конечно, мы бы это все исправили, и уже как-то дети бы получали свои деньги. Но я честно скажу, он пример для подражания для многих людей вообще, что у нас. Он, по-моему, у нас единственный отец в республике, который такой многодетный. Но это мы тоже уточним. Я думаю, что для таких отцов мы придумаем что-нибудь. Какое-нибудь вот такое поощрение мы обязательно, конечно, найдем. А так, если нужна помощь со стороны уполномоченного и со стороны государства, конечно, пожалуйста, приходите с любой проблемой. Мы ее решим вместе. Конечно. Фенот, уымӕ зӕгъӕм сӕ уавӕртӕ ныр ахӕм рӕстӕг у ӕмӕ уыцы уавӕртӕ хъӕуты уӕлдайдӕр та ӕвзӕрсты, уӕлдайдӕр та бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис ӕмӕ иутӕ Денисыл 9 аз цӕуы, нӕ? 9 аз цӕуы, Азӕмӕтыл 14 азы, дарддӕр дынджыр чызг ӕмӕ дынджыр лӕппу ӕмӕ цӕрынц иу хӕдзары. Кӕм уаттӕ нӕ фаг кӕндзӕнис, уыма фатертӕ, комнаттӕ. Ну, обязательно. Обязательно я вот возьму адреса у них, я обязательно посещу эту семью, посмотрю, в чем они нуждаются, что им нужно. И то, что уже, ну, мне не хочется немножко забегать вперед, но я работаю над тем, что мы законопроект примем, что дети, которые являются сиротами, для них будут льготы. Но это немножко будет попозже. Ну, мне не хочется забегать вперед, потому что он хороший закон будет, который все будет это учитывать. И дети уже не нуждаться они будут ни в чем, и жизнь будет у них тоже правильно идти, с образованием это и связано, и со многими льготами. Обязательно, конечно, я приду, посещу их, посмотрю. И мне очень приятно, что вот Семья такая хорошая, здоровая. Тынг. Очень хорошие дети. Горӕты нӕ хӕзорнӕ. Уӕртӕ усы гыццыл чызг хъӕутӕм фӕсайсӕн бойдоы институтӕй. Нӕ, Ну, что не уыцы темӕ ферох кӕнӕм хозяйство. виппайды мӕн нӕ фӕнды Не уыцы темӕ хизын, хозяйство, уымӕн да, мӕ да. къорнис дард нӕу, стӕй сын цы хӕдзар радтой, уым кӕд фаг бынат нӕ уыдзӕнис, мӕ гӕнӕнимӕ стырдӕр акӕнын, фӕлӕ хъӕуты куы уӕд уый хуыздӕр у. Мӕ чи журу взӕрдӕр у, на вопрос задала совсем в другом плане. Стӕй уӕлӕ куы сыстырӕд горӕты болхӕндзӕн хӕдзор. Мӕ гӕсгӕ, уӕлӕ хӕдзор не студийы суазӕг, кӕцы нӕдӕр милиция Вадим Шотаевич Болханджи. Нӕдӕр психолог у. Уома афтӕ куы бакӕса, ӕмӕ ницы бар нӕ дары, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы бинонтӕм. Цхуырбаты Вадим, фӕлӕ уый дӕр нӕ алы алывӕрд дӕр афтӕ куы зӕгъӕм, хайад райсы. Дезӕр хорз ӕмӕ ацы нӕлгоймаг фыд, цӕгӕй фыд, стыр хъайтардзинад сарӕзта цӕгӕй. Уый тыххӕй нӕ мӕнӕн алӕвӕрд у, мӕ сӕздухӕн, мӕ сдиссаг кӕнӕм, фӕлӕ цӕгӕй дӕр лофтау хъуыды кӕнӕм. Фондз мӕйдзыд сывӕллон баззадис, мӕ нӕлгоймаг мын цӕгӕйдӕр ӕй схъомыл кодта, мад дӕр уыдис, фыд дӕр уыдис. Вадим, мӕнӕн дӕ ныхӕстӕ зӕгъ, дӕ хъуыдытӕ. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ бинонтӕ сты мӕнӕ бӕласӕн йӕ уидӕгтӕ куыд сты, афтӕ государствойӕн, хицауадӕн. Мӕ тынг ӕхсызгон у ахӕм бинонтӕ, ахӕм кӕстӕртӕ Ирыстоны кӕй и. Уӕлдайдӕр нӕ хъӕубӕсты, нӕ комбӕсты Цорбис, Хъорнис. Мӕ мад дыккаг дӕр мӕ мадӕфсымӕрӕн. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ӕз ӕй афтӕ подробно зыдтон ӕрудын бирӕ сывӕллӕттӕй, фӕлӕ уыйас сывӕллӕттӕ мӕнӕ сӕ кондӕй дӕр, сӕ хъомыладӕй дӕр, мӕнӕ сӕ поведени куыд фӕзонынц, уымӕй дӕр зӕрдӕ рухс кӕны. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, уӕлахиз у. Дӕ хъӕбулты хурӕфсӕст у, бӕцы сӕ хорздзинӕдтӕм кӕс. Не зонын, афтӕ мӕнӕ мӕхимидӕг уыйас разволновался, куыд фӕзончы рӕстӕгмӕ, даже слов не подхожу, но я искренне рад. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм бинонтӕ ма Ирыстоны кӕм и, ахӕм хъӕбултӕ кӕм и, кӕй Ирыстоны. Афтӕ сӕм куы бакӕсай, сӕ конд дӕр, сӕ хъомылад дӕр, уӕддӕр иумӕ дыууӕ сывӕллоны хъомылад уымӕй нӕмӕн мӕнӕ фылдӕр сты, мӕ цъусдӕр сты. Бирӕ нивӕйын байдау, хатыр мын бакӕнӕд, мӕ нӕ фӕбӕззы бирӕн, дӕсдӕр вӕйын байдау, мӕн иуылдӕр фӕбӕззын байдау. Махӕй уӕддӕр Советон хицауады бинонтӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ кодтой. Ӕрдӕбон ахӕм ныхас уыди, мӕ хомы хатыр бакӕнӕд. Мӕнӕн тынг хъыг уыди, что поручение президента хорз хъуыддӕгтӕ кӕсытӕ аразы мӕнӕ 60 рублитӕ, минтӕ кӕй дӕтты, уый абон ахӕм бинонтӕм не рхӕццӕ. Чидӕр бынаты йӕ куыст нӕ бакодта. Хъыг у, срастӕй кӕнджысты. Я больше чем уверен, уымӕ хъусдард ӕрсӕвджын уже уӕ передача, уӕ фӕрсы. Велосипед балхӕнджысты. Фӕлӕууыл. Не задавайте провокационные вопросы. Дина велосипед, аштака дороче, мы норды гашевджистам. Мы Сакурат Макаров. Мы кайдар Жигули, мотоциклеттер урочен. Кай бака мотоциклет. Мотоциклеттер ми велосипедтер нимем сарочен. Тәшәрәм бун бирә. Уӕлахиз уымӕ мадӕфсымӕр, Хуыцауы хорзӕхтӕ ноджыдӕр, Ирыстоны зӕдты зуӕртты хорзӕхтӕ, дӕ хъӕбултӕ хурӕфсӕст у, мадӕн. Хуыцау ацы хорздзинӕдтӕ нӕ ферох кӕнджи, дӕ хъӕбултӕ мӕнӕ, ну, ну куыд нӕ зӕгъон, мӕн афтӕ. Цыма салдӕр хуры бады мӕ салдӕр хур дӕ мын дав афтӕ афтӕ сты мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕлахиз у. Передача чи сарӕзта мӕ чи рымысыди. Ну, огромное вам человеческое спасибо. Хороший вопрос. Вала, интернете кӕрӕдзийыл цъыф калын байдам, цыдӕр ӕргъӕвттӕ гӕды ныхӕстӕ фыссын байдам, фӕлӕ хахӕв фарстатӕм ничи. Неужели адӕм, я обращаюсь к любителям интернет Клеветы. Интернет-клеветы, да, вот, спасибо. Мӕн хӕдӕттӕм хъӕуы кӕсы, мӕн хӕусы нывтӕ хъӕуы, мӕнӕ банызтай мӕ рӕсугъд чачатӕ скодтай, уыдон ӕвдисын нӕ хъӕуы, мӕн хӕусы бинонты хъӕуы, хуызӕн нывтӕ хъӕуы интернеты ппарын мӕ, хъӕуы пропаганда кӕнын. Ӕз дӕр гри демӕ разы дӕн, хъӕуы, уӕлдайдӕр нӕ хъӕуы. Иу хъӕуы стӕм, Цорбис дӕр, Хъорнис дӕр мӕ. Мӕ нӕ фӕнды уырдыг ясы Бауырнӕтӕ, горӕты сӕр зынӕй зындӕр кӕны. Тагъд Фӕстӕмӕ. Мӕнӕ 15 азмӕ хъӕумӕ фылдӕр адӕм алидджын чем хъӕуӕй горӕтмӕ. Бауырнӕт уӕ. Это неизбежная тенденция. Никуда мы не денемся. Стыр бузныг. Кӕй мӕ фӕхуыдтат, стыр бузныг. Ахӕм хорз мады фсымӕртимӕ, мады хотимӕ мӕ кӕй базонгӕ кодтат ӕввахсдӕр мӕ кӕй сорганизовать кодта тас передача. Обӕрӕг иусӕкӕ. Ныхастӕрджынӕй нӕмӕвджысты рохат уӕхимӕ дӕр ын кувын. Хӕрӕфырт барджын вӕм байда мӕ курӕг дӕн, цӕмӕй сымах дӕр мӕм барджындӕр уат. Сфӕнда хосы дӕр. Кӕддӕриддӕр гӕнӕн ӕвгӕ къух фӕдаргъгӕнджыстӕм. Нӕ уӕ хабар, уӕ хъуыддагӕн нӕ положительный жуапп нӕ ныууадздзыстӕм. Ӕрдӕбон иу фарста уыди, мӕнӕ 400 фидынч Уӕрӕсе. Алыхуызон суммӕтӕ. Уымӕй уӕлӕмӕ. Первый, второй, мӕ хъуыды афтӕ рагӕй хъуыды кодтон. Первый, второй сывӕллонӕн ӕз вообще дӕр ницы фиди. Мӕртыккагӕн сразу миллион. Мӕ кӕмӕн ис уыдонӕн дӕр сӕ фиддзысты. Миллион нӕ. Кӕд иу усаисты, уӕд уый. Ой. Шотович, ма сразу ӕртыккаг Мӕнӕ мӕ мад сразу ӕртыккаг код. Ну, Сразу ӕртыккаг нымадку фо. Ага. Не зону. Это уже на коллегию надо выносить вопрос. Мӕ мады фсымӕртӕ сты, нӕуидӕр Плитӕ тынг кадджын нымады мыггаг сты. Мӕ мӕхи мыггаг куыд уарзын, мӕ мады фсымӕрты мыггаг дӕр, мӕ мады мыггаг дӕр афтӕ уарзын. Нӕуидӕр Плитӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, героический мыггаг сты. Ӕрмӕст иу сӕ чего стоит. Это личность мирового масштаба, если не вселенного. Спасибо. Бирӕ фадаттӕ Хуыцау раттӕд. Мӕ бирӕ примертӕ срайсой Ирыстоны адӕм, Ирыстоны кӕстӕртӕ, Ирыстоны мӕдтӕ, фыдтӕ, ӕвсӕмонды Хуыцау раттӕд. Ӕртӕ сывӕллонӕй уӕлӕмӕ дам, мӕн нымӕтты рублетӕ не мбӕлы мӕ сывӕллӕттӕн нӕ. Йеддӕмӕ. Сасцъус. Может, я попрошу сестру, чтобы в этот закон внесла изменения? Нӕмӕнгӕй. Шамӕртӕ, Дӕ фӕрцы дӕр Даже бахой, уымӕ федта, нӕ нихуызон интерестӕ. Стӕр зӕгъын ма мӕ фӕндыд, ме кӕддӕр хъуыды кӕнын, уӕд мӕсты барад. Кӕнӕг Уӕдӕ, уӕдӕ ам Кӕнӕг микрофоныл хӕццӕ шалым ме рхъуыды кӕнын. Цас фылдӕр дзурӕм, уыйас хуыздӕр. Бузныг. Славик йӕхӕдӕг уыдис раздӕр спортсмен. Хайад иста ерысты ӕмӕ гуырдзы чемпион дӕр уыдис. Рӕдийӕн? Уыдис. Уыдис ӕви рӕдийӕн дзырдтой? Уыдис. Мӕ спортмӕ та куыд бахаудтӕ? Спортмӕ четвертый классы куыдтӕн нӕ хъӕуккаг боксмӕ ссыдис тыетӕй. Это Ваня лӕппу, чи дзы нӕ зонут, Тетаевич. Мӕ четвертый, мӕ афтӕ заниматься кодта это Хазби, Хазби. Мӕ афтӕ костан, со стороны костан. Мӕ охам мӕ зӕрдӕ фӕсыдис. Мӕ масти вохтари бошуттӕн. Ион джах кодта. Ин искуда машудис хо кодта я вина зон. Фала ми таротто шхуйне. Боксоскита. Матом заниматься кан. Хиоде фӕстӕмӕ я борстун боксмӕ. Фӕлӕ просто сыдтӕн-иу ам, ам дӕр бокс кодтон. Стӕй лижимӕ дӕр сыдтӕн схуыйны Гурмӕ, Батуммӕ, республиканский районитӕ. Мӕсти шеф бойӕфтон фӕстӕ дохтуртӕ уыдон нигӕрӕн. Нӕ фӕстӕ. Куыд цӕх у? Ну, их будне. Уымӕ хабӕртты. Мӕн фӕстӕ у мӕн чофтот мин бӕлтин фӕхӕлыстӕм. Право, нӕ, нӕ, мӕнӕ ӕвзӕр хабарыл куы рцыдис, нӕ уый фӕстӕ. Уый размӕ Уый размӕ Мӕнӕ ше сылгоймаг чи нӕ ахуыр кодта, сте джобуйӕ дзургӕ уымӕ хӕстӕн. Ма знаю, ше адӕймаг ӕмбӕхсы. Уже ӕртӕ уыдысты ӕмӕ мын ашы сылгоймаг кӕд уын гӕнӕн исы, уӕд итум ставка хил кӕнут. А в каких это годах было, Кашаста? 90-е? Ӕз байдыдтон уже 93, 83, 84 вообще-то. 67-й. 67-й. Мӕ дӕ бинойнаг куы фӕзиан, уый фӕстӕ дӕхӕдӕг Уый фӕстӕ просто хай размӕ дохтырты мадам зондзӕкӕн. Фӕлӕ мӕ бон нӕ уыдис ныууагътой нӕ Мофта сывӕллӕттӕ скъоламӕ хъуамӕ кӕнын. Скъоламӕ сӕ хъуамӕ скӕнынмӕ мӕ бон сдзурын нал у. Куыд сын зӕгъон, фӕтагъддӕр кӕнут, Хӕдзармӕ сӕттӕм мӕ бинонтӕм дзурынц. Мӕ афтӕ кӕсын, афтӕ бадын. Мӕ куыд ын сдзурын, куыд ын зӕгъон, мӕ бон нал у. Скъоламӕ фӕзырдта, мам ӕркодтой мӕ. Инсульт уыди, ишемический инсульт был. Мӕ бон нал уыди, нал дӕр дзурын, нал дӕр. Уыдон сывӕллӕттӕ дзырдтой, уыдон мӕ сывӕллӕттӕ сыфлӕцӕм. Куыд сдзырдтой, мӕ бон нӕ уыди. Ома физикон ӕгъдауӕй ӕви сӕ нолӕй зыдтай, дзурын нал? Нӕ, просто мӕ бон куыд сдзырдтой, нал уыди. Мӕнӕ хорги форт нӕ уыдтӕн сӕфӕмӕн. Мын едӕ схуыйны. Ночи мӕм кодтой, хондома хоскоди тудожин. Мӕнӕ ушы фӕстӕ сти мӕ бинонтӕ куы фӕйдысты, уӕд-иу уже чересчур тынг мӕ зӕрдӕ Уже ахӕм адӕймаг нӕ кодта, нӕ хъуыды кодта, уыдон ай ай фӕстӕ тынг рӕстӕг кодта мӕ гыццыл. Обо созоли, обо дыууӕтӕм кодтон ӕз. Тынг сисӕдис. Рынчынтӕ афтӕ хъуысти, ӕртӕ дохтыр бон бон цӕмӕй кодтон. Зын уыдис. Мӕхӕдӕг афтӕ хъуыстон уыдис, йеддӕм схуын ахӕм сай мын хорги шафт чирги уыдис, уый хъуыстон йед кодтон схуынӕн. Хъуыстон-иу. Фӕлӕ уӕддӕр шо кодтам. Исты реабилитаци ӕрцыдыстут уый фӕстӕ? Ну, лечение нишы. Мӕ ношыдысты ушырысты. Не мучают больше? Не, просто ведь кодтон изуны фӕстӕ фӕстӕмӕ занимался боятун спортӕй. Мӕ просто ин допустим больница кусхосадойн, кӕмӕ сӕ хъуанохтой. Сымахӕй спортмӕ. Инан ис спортмӕ шаспе. Хистӕр был. Дзюдомӕ куыд босы? Мешеди боксмӕ. Ма уый уый дӕр уымӕн дӕр просто с рождения уыдис схуыйны. Йӕ сӕр рӕстиу. Мам уже шафтаг бояфта ди мен уахто. Ой, барбама шедис ме. Фӕстӕмӕ ид кӕныс боксмӕ. Я фӕндис боксмӕ бошо. Не надо. Борьба хорошая. Нӕ уадзыс дӕхӕдӕг боксмӕ ӕви Не, просто мӕм уыдис машинӕ, сӕмӕ сӕ кодтой, мӕ хистӕр мӕ хистӕр лӕппуйӕ сӕ кодтой. Фӕлӕ мӕ кӕнӕм нол имӕзӕн. Сӕмӕ просто сӕмӕ Тренировка там фӕстӕмӕ скӕнӕг. Зӕгъыс машинӕ дам мӕм нӕ. Иу бон кӕддӕриддӕр дӕ февдӕла сихорӕй фӕстӕмӕ рсу горӕтмӕ иу ма зилӕм. Мӕ иу микроавтобус ӕвзарын, мӕднӕй лӕвар кӕнын. Ой, какая прелесть! Да. Ноджы ма иу ныхас уый дӕр. Хъорнис, Цъорбис ноджыдӕр ӕрхонгӕстӕм иу не хсӕстӕ хӕстӕстӕ, не хӕстӕстӕ, никӕй хсӕн, хъӕуты хсӕн, иу комыстӕм. Мама многодетныйтӕ ноджы чемпионтӕ сты. Эддӕр ма Джиоты бинонтӕ, фӕлӕ йӕ чызджытӕ дзюдоисттӕ, Ерванды сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ӕвиас хъӕбултӕ хъомыл кӕнынмӕ йӕ ныфс чи бахӕссын байдыдта, ахӕм ныййарджытӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕлахиз уыд. Мӕ сын чи мбары, чи сын аргъ кӕны, ӕвдон дӕр уӕлахиз уӕд мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Вадим Шотаевич. Куыддӕр випподгӕн. Загъта хорз ныхас. Мах уыдӕттӕ ницы нӕ зыдтам, мӕхӕдӕг дӕр цы зӕгъон, уый нӕ зонын. Цӕгӕй уымӕн мӕ сӕрмагондӕй сын ӕлхӕныс микроавтобус. Мы все свидетели. Ӕз мӕхӕдӕг цӕуын операторимӕ, цӕмӕй уыцы цины хабар, нӕ, уыцы цины хабар хъуамӕ нӕхӕдӕг, мӕнӕ иннӕ алӕвӕрды хъуамӕ мӕнӕ уыцы экранты нӕхӕдӕг равдисӕм. Мӕн тынг фӕнды. Никуда не баллотируюсь, ма там интернет цӕф ма калут. Ӕппындӕр ма не ндавы, фӕлӕ мах ӕз сӕрмагондӕй цӕуын демӕ. Уыцы мормындӕтты цы сӕрмагондӕй цӕуын демӕ, мӕ мах хъуамӕ сисӕм, уыцы микроавтобусы Словик мӕ уадзы, уый мӕ кӕны. Мӕ мах хъуамӕ сӕй уымӕн мӕ ахӕм хорз хабар мӕ гӕсгӕ, кӕд нӕ алӕвӕрд ӕрцыдис, уӕд нӕ алӕвӕр уый аккаг у, цӕмӕй дарддӕр дӕр цӕуа. Стыр бузныг, стыр бузныг. Санахъоты Федя дӕр мӕ фӕнды нӕ телекӕстӕ, цӕмӕй йӕм нӕ не ргом аздахӕм. Федя у Стыр Ныхасы ӕгъдӕутты комитеты уӕнг. Растӕй загътут? Ӕгъдауджын лӕппу уый тынг хорз у. Ӕгъдауджын лӕг ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппу та йӕ цуры бады. Нӕ хъуаджы иумӕ не сбадын кодтон. Федя, кӕдгӕнӕн мын иу хъуыды зӕгъ, иу ныхас, иу дзуапп. Стыр ныхасы бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕм исты проекттӕ, пълантӕ ӕви исты ххуысы йафынц, ныхасӕй уа, финанстӕй уа ӕви исты ӕргом ыздахут? Стыр ныхасы хосӕгъдӕуттӕ уыдон сты мӕнӕ зӕронд хабӕрттӕм, фыдӕлты гъдӕуттӕм, фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ мӕнӕ зӕронд рагон ӕгъдӕуттӕм хауын чи носы сывӕллӕтты тыххӕй нӕм. Нӕ, нӕ, ды дӕ ӕгъдауы ӕгъдӕутты комитет уӕнгуый ӕгъдӕуттӕ бӕрцгондтӕн ин сӕрмагондӕй нӕ цӕудзынӕ ӕмӕ ацы ӕгъдауджын бинонтӕн ӕгъдауыл нал хъӕуы дзурын. Ӕз иумиаг стыр ныхас кой кӕнын бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы бинонтӕм сӕм исты йедтӕ исы, исты сӕм куыддӕр. Сӕ хъус дарынц. Хорз. Уӕдон дӕ хъуыдтӕ зӕгъ. Ер мӕнӕрдӕбун дӕ ныхос мӕ хохам ныхос равзӕрдис, уымо хъӕутӕ кӕй сӕренч осы сывӕллӕттӕ, мӕ хъӕуын итон горӕтмӕ кӕй нӕ сӕвынч. Ӕви мӕ зӕрдӕмӕ сӕвы. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕлӕ ӕгъдау у. Уымӕн ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ӕгъдауджын адӕм ӕмӕ куырыхон адӕм ӕмӕ ахуыргонд ахуырмӕ дӕр ӕвзыгъддӕр ӕмӕ хъаруджындӕр адӕм, уыдон хъӕутӕй ссыдысты раздӕр дӕр. Ӕмӕ хъӕуы лӕппу куыд сырӕзта, Ирыстоны гыццыл лӕппу бӕгъӕввадӕй колледжы иу дыууӕ-ӕртӕ хатты зӕххыл, уӕддӕр Георги сисджын ис нӕниздзинад ӕмӕ йӕ уӕнгтӕ тыхджындӕр уыдысты. Ӕмӕ йын хом горӕты та асфальтыл чи лидзы, мӕ асфальтӕй сӕ хъуамӕ райса. Асфальт тынг хъарм. Адӕймаг куы нӕ бӕзза, уӕд нӕдӕр асфальтыл бӕззы, нӕдӕр къорнисы, нӕдӕр цъорбисы, нӕдӕр знауыр. Уый, уый нӕ нысан кӕны. Фӕлӕ едайсы исы сыджытӕй сыджыт зӕхх сыджыт у. Мӕ сыджытӕй исы уый энергио мӕ уый еуӕнгтӕ хизы уыцы хъармдзинадмӕ. Хо, кӕм дон, кӕм дуртӕ, кӕм цыдӕр, кӕм озолдӕр суджини, кӕм хъармдӕр суджини, уымӕй фидардӕр кӕны иуонг. Ӕмӕ йӕ сӕры Уый ӕмбӕрстгонд у, фӕлӕ ма уӕддӕр кӕс-ма, мах ныр цы адӕммӕ фӕдзырдтам, уыдон цы куыстуӕтты сты, уыдон алчи йӕ хъуыды дзуры. Милицийы куыд сты, сывӕллӕтты бартӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц уырдыгӕй дӕр, дарддӕр Заринау дӕр хӕцдзӕн психологийӕ куыд. Фӕлӕ мӕн фӕнды бамбарын стыр ныхас ацы фарстыты кӕд не здахы се ргом, никуы сӕ не рцагуырдта, уӕд цӕмӕннӕ ӕмӕ афтӕ гӕнӕн ис саразын, цӕмӕй стыр ныхас кӕд стыр ныхас ӕгъдауыл дзырд цӕуы, ирон адӕмыл тыхсы, уӕд бирӕ сывӕллӕттӕ уымӕй вазыгджындӕр хъуыддаг, мӕ иннӕрдыгӕй кадджындӕр хъуыддаг, рӕсугъддӕр ницы нӕй. Ӕмӕ цӕмӕннӕ, цӕмӕннӕ ис уыцы? Стыр ныхас ерын ирон ӕгъдӕуттыл кусы, ирон ӕгъдӕуттӕ сабитӕм дӕр хауынч. Ерын мӕнӕ Хуссары нӕ ис хабар, фӕлӕ Цӕгат Иры скъолатӕм цӕуынч стыр ныхасы уӕнгтӕ. Мӕ мӕ иу хатт алкӕцы скъолайы дӕр, алкӕцы къласӕн дӕр иу хатт, мӕ иу хатт Ӕмӕ дзы бирӕ комитеттӕ ис стыр ныхасы? Иу сахаты бӕрц рацӕуын байдауынч мӕ сывӕллӕттӕн уазынч занятийтӕ куыдӕй зӕгъон ирон. Мӕ бирӕ комитеттӕ ис стыр ныхасы? Ну, комитеттӕ чи шолдӕр комитет. Цӕмӕ йӕ хынцфорст кӕнын, гӕнӕн ис зӕгъӕн, иворсӕрдгӕй куы бакӕсай, хынцфорст кӕнын, ӕмӕ стыр ныхас хъусын, ӕмӕ кӕд раздӕр уый бынтондӕр ацы ныхӕстӕ дӕумӕ нӕ хонынц, дӕу зонын, мӕнӕ Вадим куыд загъта, ӕгъдауджынмӕ фынгтыл дӕр дӕ фенын, цы ӕгъдау хӕссы адӕмӕн, уый алчидӕр зоны, фӕлӕ стыр ныхас, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгъдау ӕгъдауӕй у, фӕлӕ кӕд раздӕр куыд уыдис, уымӕ мӕнӕ раздӕр ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ куыддӕр архайынц, уӕд нӕмӕнгӕй кӕд ис Ирыстоныл тыхсы, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, фыццаджыдӕр бинонтӕм хъуамӕ ахаст. Иу уа, дыууӕ уа. Фӕлӕ уымӕй уӕлдайдӕр та, кӕд бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, уӕлдайдӕр та мӕнӕ ахӕм ситуаци, Ахӕм ситуаци, хъыгагӕн, афтӕ рауадис мӕ фыд схъайтар ис. Хъыгагӕн, фӕлӕ афтӕ рауадис. Мӕ мах уынӕм, мӕ уыцы фыд схъомыл кодта Ирыстонӕн сывӕллӕттӕ. Авд. Мӕ мӕ фӕндыд, цӕмӕй уыцы стыр ныхас фале уа, хом уа, цӕмӕй мӕнӕ ма равдисут уӕ архайд сӕрмагондӕй ацы бинонтӕй райдайӕм. Кӕд уӕ фӕнды ӕндӕр бинонтӕ дӕр уӕд. Дӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕмӕ ӕндорддӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Цы дзырдтай уый? Ацы фыдтӕм куыд кӕсы, гӕнӕн ис схонӕн нырыккон хъайтар, ныры рӕстӕджы хъайтар. Нырыккон рӕстӕгмӕ нӕ нӕ рогон рӕстӕджы дӕр хъайтар у. Рогон рӕстӕджы дӕр, уымӕн ӕмӕ уый диссаг у. Уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Авд сывӕллоны моды уый зонынмӕ сын Корницы усе нӕвыдженис ма сын стиролнитӕ нӕвыджени нӕ, фӕлӕ йӕ къухӕй ӕхсы, сӕттӕ сын кӕны, хӕрын сын кӕны. Уый стыр диссаджы хъуыддаг у. Мӕ уымӕн аргъ кӕнын хъӕуы. Уымӕн код, код у хой хуызӕттӕн, хой хуызӕн одӕмӕн. Хъуамӕ одӕм сӕ, хъуамӕ олыхот дӕр сӕ доны агуывзӕ дӕр сын кувгӕ кӕниккой. Уымӕн ӕмӕ бокас. Уе, уе, Шорды фӕндаг у. Мӕ мо йӕ диссагдзинад ауидӕг у. Хой хуызӕн, Словикы хуызӕн адӕймаг ӕрдомдтоид горӕтмӕ хӕзор горӕты, цӕмӕй йын ӕнцондӕр уа. Фӕлӕ йӕ не рдомдта, ӕмӕ йын хъӕуты мидӕг, ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр у, ӕвӕццӕгӕн ын хъӕуы мидӕг нӕ ӕнцондӕр, фӕлӕ йын уымӕддӕр йӕхи озмӕлӕнтӕй, йӕхи озмӕлӕнтӕй, йӕхи осӕвӕнтӕй мӕ фӕсти кӕстӕртӕн сӕхицӕн дӕр хуыздӕр дӕр у, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма зӕгъон, нохырод дӕр ӕмӕ нӕ интеллигенци дӕр сӕ фылдӕр хъӕутӕй росыдысты. Мӕ хъӕууон адӕм мӕ зонд фылдӕр мӕ хъӕддыхдӕр сты уыцы хъуыддагӕй. Ӕз хъӕутӕй дӕн. Ма куыд бокӕнон? Ӕз дӕр хъӕутӕй дӕн. Ӕз дӕр зӕгъын хъӕутӕй дӕн. Мӕн ӕрдӕбон стиральный машинӕ Нафи дӕр мӕ бирӕ чидӕртӕ стиральный машинӕ куы искодтой ӕмӕ нын фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет кӕцы у, уымӕн ис хӕдивӕг Зассеты Сергойӕн Гатыкоты Валентина ӕмӕ нын комитеты номӕй ӕрбарвыстой лӕвар, сюрприз, цы схонон. Ӕмӕ мӕ фӕнды ардӕм ӕрох. Мӕнӕ мӕм стиральный машинӕтӕ вӕййы, мӕнӕ микроволновка дӕр гӕнӕн мӕм ис, не дзурын. Фӕлӕ уын Фӕлӕ ам та ай стиральный нӕу. Ам та микроволновка ӕрбарвыста сӕрмагондӕй ӕмӕ Уый дӕр смохӕн абон лӕвӕртты бон у. Мӕнӕ куыддӕриддӕр нӕуӕг афтӕ мӕм кӕсы. Дӕ бон у Ӕртӕ чысыл ми бавзарӕн, четырёхдверный ми бавзарӕн, дӕ бон у... Ӕрдӕбоны хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ. Нӕ, Чего занижать планку? Ми базынаргъдӕр, фӕлӕ кӕд хъӕуы четырёхдверный ми Вӕлостӕггӕ фӕжужыстӕм чи цӕ кӕнӕ мӕнӕ в течение короткого времени. Мӕнмӕ гӕсгӕ Альфорд тынг уыдзӕни. Ӕз нӕ сӕмӕ зӕгъын, чи зоны, ӕз молодежи хуызонын. Альфордтӕ. Хорз, Азӕмӕтӕн радтам барвӕдтам ӕви зӕгъӕд. Азӕмӕт микроавтобус Альфорд ӕви Нива четырехдверный? Шос бындӕг бода машинӕмӕ спорт мотор оха. Уыйбӕрц ӕнӕкӕрон хорз сывӕллӕттӕ сты, нӕ? Ӕмӕ иуӕн дӕр йӕ саст дӕр нӕ фезмӕлыдис, цӕмӕй куыддӕр сӕ йед фӕивой, уымӕ мӕнӕ лӕвӕрдта, лӕвӕрдта, лӕвӕрдта. Славик иунӕг иу комитеты дӕр нӕй, нӕдӕр Стыр Ныхасы, нӕдӕр никуы. Фӕлӕ ахӕм хорз сывӕллӕттӕ схъомыл кодта, ахӕм хорз хорз сывӕллӕттӕ. Афтӕ сӕм кӕсын, иуӕн дӕр нӕ фезмӕлыд йӕ сӕсгуымыл, уымӕ мӕнӕ сыдӕр домӕм, сыдӕр курӕм. Хауи мидӕги Славик домондзинад. Кӕд дӕ зӕрдӕ тынг фӕрысти дӕ сорды мӕ дын фӕрысти, уӕддӕр мӕнӕ нахуыр-хур сывӕллӕттӕ дын ис. Ӕмӕ адонӕн сӕхицӕн дӕр уыджын ис сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ дӕуӕй амондджындӕр адӕймаг нӕ уыджын уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕкӕрон хорз сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕнӕкӕрон амондджын ут. Хӕймӕ тынг мӕ фӕндыди сӕуи зӕгъын, ома сравзарджа, сравзарджа иуылдӕр уартӕ хистӕр чызгмӕ уыди сӕ направлени, уый куыд йӕхи дӕр, иннӕтӕ дӕр афтӕ. Бирӕ мад афтӕ не схъомыл кӕнджынис йӕ сывӕллӕтты, мӕнӕ ашы адӕймаг куыд схъомыл кодта. Уый диссаг у. Йӕхи поведение. Амондджын сӕ куыд схъомыл кодта, йӕхӕдӕг куыд уфт. Иууылдӕр. Уӕ рыст макуал бавзара тас сывӕллӕттӕ. Нӕ телекӕсджытӕ махмӕ ис уазӕг, ноджы ма афтӕ зӕгъон, йӕхӕдӕг бирӕ сывӕллӕтты хицау нӕу, йӕхӕдӕг нырма гыццыл чызг у, взонг чызг, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ ӕрӕджы ӕрцыдис, фӕстӕмӕ ӕрӕздӕхтис йӕ райгуырӕн бӕстӕм, ам йӕ хабӕрттӕ аразы, бирӕтӕ йӕ зонгӕ дӕр бакӕндзысты, Барса за спорт, афтӕ нӕ? Барса спорт. Барса за спорт или спорт? За спорт. Барса за спорт. Уый у Губиты Зарина. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджыты Зарина ӕмӕ Лали, Лали уый размӕ дӕр архайдта уыцы хабӕртты, кӕдон ӕххуыс кӕнынц хъуаг чи ййафы, кӕй кӕмӕн хъӕуы баххуыс кӕнын ахӕм сывӕллӕттӕн. Радзурут ма йӕ, кӕцӕй уӕм сӕвзӕрдис, куыд баиу стут, уӕ хъуыды куыд баиу кодтат, уӕ хъуыды? Куыд уӕм равзӕрдис уыцы хъуыды, цӕмӕй сыстат ӕмӕ Зоринойы буфер, Зориномӕ равзӕрди, по-моему. Ну, Зориномӕ дӕр нӕ равзӕрди. Фыццаджыдӕр кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕз дӕр мӕхи дыууӕ ныхасы зӕгъон, мӕнӕ ацы бинонтӕн мӕхуыдтӕг дыууӕ сывӕллон хъомыл кӕнын, ӕз дӕр мать-одиночка дӕн. Вот, к сожалению, второго мӕхи дӕн, мӕ иунӕгӕй хъомыл кӕнын дыууӕ сывӕллоны. Мӕ йӕ зонын, иу родитель иунӕгӕй куы хъомыл кӕны сывӕллӕтты, уӕд это ответственность за двоих, то есть сылгоймагмӕ сымбӕлы, уый дӕр сымах ӕххӕст кӕнут, кӕм сӕм бахӕрын кӕнын хъӕуы, кӕм сыл пысулы скӕнын хъӕуы, мӕ алы сывӕллон дӕр, кроме того, что это огромное счастье, это и большие заботы. Мӕ йӕ зонын, насколько стыр фыдӕбон сымах бакодтат мӕ кӕнут, воспитывая этих детей, мӕ не знаю, огромное уважение и просто иронавӕй куыд зӕгъон, мӕн афтӕ ваша безграничная любовь и стойкость к этим детям вызывает огромное уважение. Мӕ в свою очередь, ребят, вы большие молодцы, потому что фыдӕн иуылдӕр журынчуа фыд у, конечно, хъайтар, это правда герой нашего времени, ӕрдӕбон Грик куыд загъта, фӕлӕ вы, в свою очередь, тоже большие молодцы. Если бы не вы такие, какие вы есть, понимающие, любящие своего отца и друг друга, я думаю, что мӕн ахӕм молодецтӕ, ахӕмтӕ, какие вы сейчас есть, вы бы и не были. Поэтому вы тоже большие молодцы. Мӕ может, сымахӕн дӕр полезно уыди зонын, ӕз мӕхуыдтӕг дӕр схъомыл дӕн нӕ фыдӕй. Мӕ мӕ мад дӕр уырысы сарди, мӕ бабушка нӕ схъомыл кодта, мӕ мад дӕр Стефазиани 10 азы размӕ. В общем, ир мӕнӕн нӕдӕр фыди, нӕдӕр мади мӕ любой человек, в каком бы он ни был возрасте, он все-таки ребенок, чувствует себя ребенком. И я вас правда очень понимаю. Тоска по маме, она есть и она будет всегда. Ну, ваше огромное счастье, уамонджина дуауимидӕг мӕ стут авдӕй. Представляете, мӕнӕ Лали куыд загъта, схъомыл стут, алкӕмӕн дӕр уӕ бинонтӕ уӕ уӕхи сывӕллӕттӕ мӕ шас хотӕ мӕ фсымӕртӕ уӕ сывӕллӕттӕн кӕрӕдзийӕн алхатт дӕр уӕ Каждый раз я повторяю, иу хо мын ис, каждый раз я повторяю, мӕнӕ мын ис иу хо, мӕ зӕнхӕ иу. Иуыл стырдӕр амонд мӕ сӕрды, кӕй мын ӕй радта Хуыцау. Мӕ афтӕ куы хъуыды кӕнын, авдӕй куы уыдаиккам, авдӕй сыты куы уыдаиккам, нӕ уый дӕр тыхджын стӕм, кӕрӕдзийӕн стӕм. Стут большие молодцы, вот, вот что я хотела сказать. Эрым, переходя к твоему вопросу, цъус тыхсын, хатыр мын бакӕнут. Куы нӕ тыхсӕ, то куыдтӕ дзурдзынӕ? Не надо пойти поиграть, в своем дворе поиграть. Зарина, афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ ном сбадай. Мӕнӕ ам, мӕнӕ ам, ам, ам хорз, афтӕ бадмӕ. Нӕ дӕр бирӕ журын мӕ куы тыхсын, тортӕ хот фылдӕр журын. Славик ост сывӕллон фӕзынди. В общем, про то, что говорил мӕнӕ Гриша загъта. Так получилось, мӕ ӕз дӕн интернеты активный пользователь. Иногда мӕ блогер дӕр схонынч, хотя мӕхи афтӕ нӕ хонын. В общем, бирӕ чидӕртӕ мӕм наблюдать кӕны. Так уж получилось, что периодически, благодаря тем, кто за мной наблюдает, мӕ подписчикты фӕрцы благотворительный акциятӕ уадзын байдаӕм. Мӕ недавно цыдӕр розыгрыш уыдис мӕ страницӕйыл, иу лӕппуджы рамбылдта, кӕсы сӕры Кабардино-Балкарияйы. Кроссовкатӕ рамбылдта, мӕн ныффыстон, зӕгъын, так и так рамбылдтат, я вас поздравляю, мӕ, какой у вас размер? И он мне написал, я слежу за твоей страницей, а мы до этого проводили, слали акцию помощь многодетным и малоимущим семьям, мы обули детей, кроссовкатӕ сын балхӕдтам, мӕ мын ныффыста афтӕ. И том федтон, дам, хабар, вы там помогаете вот таким-то, таким-то детям, мадам, можно от меня вот эти кроссовки, которые мне полагаются, вы дам подарите какому-нибудь ребенку. А мы зӕгъын, написала Лали, вот ты мне в этом можешь помочь, найди ребенка, кому мы можем вот подарить эти кроссовки. Мӕ мын Лали афтӕ, ӕз дам дын хъуамӕ иу бинонты кой ракӕнон, кӕм цӕрынч Къуайсайы, нӕ? Мӕн разырдта мын Къуайса, ис ахӕм бинонтӕ, уыдон дӕр бирӕ сты фарастӕй сты, или шасӕй астӕй, фарастӕй. В общем, тоже многодетная семья, мадам афтӕ итом ӕу ис сывӕллон кӕдтӕ фӕнды. Мӕ ӕз разырдтон адӕмӕн, мӕнӕ иу пара кроссовкатӕ хъуамӕ балӕвар кӕнон, фӕлӕ уым сты уӕртӕ шасӕй. Мӕнӕм на самом деле уыйас хорз адӕм ис. У нас столько отзывчивых и добрых людей. Мӕ дыууӕ бонмӕ ӕртымбыл кодтам ӕхца, сколько да, почти 90 тысяч, дуне пысултӕ дӕр нӕуӕгтӕ, шасӕй мӕм фыстой, ӕри мазыл скӕнон, хистӕрыл ӕз скӕнон, кӕстӕрыл ӕз скӕнон. Балхӕдтам сын стиральный, балхӕдтам сын холодильник, балхӕдтам сын уто, балхӕдтам сын чайник. В общем, оххӕм бирӕ журын, фӕлӕ мӕ фӕнды ражурын мӕ нӕ зӕххыл, нӕ Ирыстоны, мӕ вообще нӕ зӕххыл уыйас хорз адӕм ис, столько отзывчивых людей. И мӕнӕ уӕ кой кӕнӕм, нӕ мы не хотим показывать людям и говорить, что мы наши тӕригъӕд стут, тӕригъӕд не стут. Ӕппындӕр нӕ. О, стут амондджын, просто стут бирӕ, мӕ уӕ фыдӕн у зын, уый ппӕт ӕз дыууӕ сывӕллон хъомыл кӕнын иунӕгӕй. Лӕг мын нӕй, дыууӕ сывӕллон хъомыл кӕнын, мӕ сыл кӕм пысул скӕнын хъӕуы, кӕм бахӕрын кӕнын. Мӕ мӕнӕн Зарина втора хӕжурысмӕ. Зын у, мӕ уӕ фыдӕн та сымах стут авдӕй. Мӕ вот мах журӕм сымах тыххӕй, цӕмӕй хатыр бакӕнут уӕ ном. Мӕнӕ Вадимы хуызӕттӕ, кӕдонӕн ис фӕрӕзтӕ мӕ кӕдонӕн сӕ бон у сисой, мӕ мӕн афтӕ стыр большой жест, чтобы сделать жест, ну, куыдӕй зӕгъон, балӕггад кӕнын, хорздзинад сӕр. Ну, ну, уӕхи бафӕзӕхсат, уый тыххӕй дӕр тӕккӕ зӕгъджынӕн, цӕмӕй ахӕм адӕм сӕ бон кӕмӕн у, уыдон сисой, мӕ мӕнӕ сымахӕн, мӕ сымах хуызӕттӕн, кӕдон бирӕйӕ сты, уыдонӕн сӕ родительтӕн фенчондӕр кӕной сӕ сордмӕ сымахӕн дӕр. Мӕ мӕнӕ Вадим йӕхи бафӕзӕхстай, Томас, дам, не баллотируюсь, ничего. Я как сама, ну, как бы, публично проводящая благотворительные акции, часто получаю в свой адрес иногда негативы, что-то вроде «Кӕд исты хорзӕй аразыс, уӕд ӕй хъуамӕ сусӕгӕй аразай». Мӕ ӕз журын афтӕ, лично мӕнӕн мӕхицӕн иунӕгӕй мӕ бон ницы у ахӕм хъуыддӕгтӕ хъӕуы аразын публично, во-первых, для того, чтобы фылдӕр адӕмы куыдӕй зӕгъон, ну, втянуть в это дело, чтобы они вместе... Да, масте пример, хо, такие дела надо афишировать и рассказывать о них. Зӕр хъуыддаг нӕм куы ал итуйӕ дӕр ражурын. Хо, хо, мӕ цӕмӕй пример дӕр ӕмӕ иннӕ адӕм дӕр пример райсой мӕ фылдӕр ну, хорз хъуыддӕгтӕ нӕм сӕ Сеунал журын инда божур. Нӕй, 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 нӕй. Да, буду жура. Афтӕ мӕм фӕкасти, мӕ мӕн арвитдзысты алӕвӕрдӕй, амонӕгӕй мӕ дӕу райсдзысты. Так что афтӕ та мын у тынг ӕхсызгон, я очень надеюсь, мӕнӕн машинӕйы, так что я очень надеюсь, я как-нибудь к вам в гости приеду, мӕ в нейтральной обстановке, не в такой, как сейчас, афтӕ дӕр тыхсут, ввахс кӕрӕдзи базонджыстӕм, мӕ ныр ма ныхӕстӕ кӕнджыстӕм, хо. Лали, мӕ цалынмӕ дӕм Зарина нӕ фӕдзырдта, мӕ бирӕ бинонтӕн баххуыс кодтат. Ӕви куыд цӕуы уыцы Ну, мӕнӕ афтӕ зӕгъон, ома ӕз милицӕйы кусӕг дӕн. Ӕппындӕр ницы бар дарын сдӕр благотворительный акциятӕм. Гататы Лали булкъон ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл хайады хистӕр. Хо, афтӕ мӕ кусджытӕм цыдӕр-иу стыр хсатӕ атымбыл кодтой мӕ сын жужын, саразынмӕ хъавут, искӕдӕм цӕут? Нӕ, дам, уӕдӕ цыдӕр бинонтӕм-иу куы цыдыстӕм бӕрӕг кӕнынмӕ, уӕд-иу ӕвзӕ капеччытӕ бахарз кодтой, куы-иу сывӕллӕттӕн сбалхӕдтой, куы сбалхӕдтой, стӕй базыдта, федтай мӕ, мӕгуыр уавӕр федтай. Ӕмӕ дӕ фӕнды уӕлӕу цыдӕр сывӕллонӕн гыццыл исты, ерын кӕсӕй къом ӕрхӕссай уыцы фӕрӕзтӕ дӕхицӕн дӕр куы нӕ уа. Ӕмӕ-иу азырдтам куы кӕмӕ, куы кӕмӕ, хорз адӕм бирӕ и, ирон адӕм. Гӕнӕн ис ма сӕ искӕй кӕй тыскунӕм чи баххуыс кӕнын байдауы ахӕм уавӕрты? Ерын ӕз мӕнӕ Татьяна Васильевнамӕ тыхджын урӕх базузын байдауын ӕмӕ кӕсӕйдӕр ну ӕмбарынӕй сту, фӕлӕ зӕгъын афтӕ, ерын ӕз дын ӕй загътон, мӕ ды кӕсӕй фӕндӕр ссар, уӕдӕ куыддӕр адӕймаг ахӕм положени дӕр хъуамӕ сӕвӕрай. Ӕмӕ махӕн не ххуыс уыйас нӕ уыди, мӕ мӕнӕ кӕсӕй, кӕсӕй иу хатт ма зӕгъон, мах милицӕйы кусджытӕ стӕм, гыццыл нын ӕндӕр у нӕ куыст, фӕлӕ нӕ иу афтӕ фӕндыди зӕрдӕйӕн сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ балхӕнӕм. Хауырдыги рацыдис. Стӕй адӕймаг алкуыдӕр ӕй зӕгъын, бузныг журын хъуамӕ зона адӕймаг. Уый куы нӕ зона, уӕд дын цыфӕнды диссӕгтӕ дӕр фӕу, Нӕй мӕ нӕй. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕндыдис, ома иу сом дӕр-иу нын чи баххуыс кодта, ортӕ гыццыл чызгӕн чидӕр къаба балхӕдта, чидӕр жабыртӕ балхӕдта. Мӕ загъта, ас адӕймаг ӕппындӕр ницы хӕсджын у. Фӕлӕ йӕм бахатыдыстӕм, мӕн ын баххуыс кодта. Ӕмӕ мӕныл ӕппындӕр ницы ӕрсӕуджени сумӕй, ӕмӕ йын бузныг куы зӕгъон. Фӕнды йӕ, нӕ йӕ фӕнды, мӕнӕн мӕн фӕнды, ӕмӕ йын зӕгъон бузныг. Ӕмӕ иу Херен интернетӕй адӕм диссӕгтӕ аразынц. Ӕз ӕрмӕстдӕр сӕ зонын, хӕййас зӕгъын. Мӕ загътон афтӕ, ну, условно. Бузныг ус адӕймагӕн. Бузныг ын мӕ номӕй. Ӕппындӕр никӕй, ничидӕр мӕ хӕсджын кодта, фӕлӕ мӕн афтӕ фӕнды. Стӕй мӕнӕ нӕ радиойы сыхуырботалон, сыхуырбота, сыхуырбота, фӕйнӕрдыгӕй сыхуырбота. Ӕмӕ стыр поздравлениетӕ мӕ хъуыды кӕнын мӕ кӕйдӕр споздравлять кодтон, куыддӕр ын клипгонд сарӕзтой ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ вот сказали, что мӕнӕ стыр суммӕ уыди афтӕ мах номӕй домӕ искӕй сывӕллӕттыл баххуыс кӕнут. Мӕ мын ӕрмадӕр куыстысты список балхӕдтон ускопечтӕй, фӕлӕ хо гыццыл ӕххуыс уыди. Стыр никуы вӕййын бойдоуы, фӕлӕ стыр ӕххуыстӕн дӕр сты. Гыццылӕй райдауы дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Зоринайӕн дӕр ахӕм хъуыды фӕзынди уымӕн, мӕнӕ афтӕ акция куыддӕр стыр гыццыл кост уыдис, номерки всякие номертӕ уӕй кодтой, символический копеечтӕ уыдысты. Ӕмӕ уымӕ, дам, кӕмӕ, дам, чи, дам, мын баххуыс кӕндженис. Ӕмӕ йын Нина Валакулиджановой дӕр радиоимӕ ӕчигӕн загъта, вот, обратись к Лали, поможет. Ага, обратились, такое хорошее дело, куыдӕй хъуамӕ уагътаин нисӕй тыххӕй. Ӕмӕ рацыдис тынг стыр ӕххуыс. Ерын иу хатт ма дын ӕй зӕгъон, мӕнӕ дын афтӕ иу спичка дӕр чи рбадара, уый дӕр хъуамӕ макуы ферох кӕнай. Нӕй гӕнӕн, хорздзинад хъуамӕ макуы сӕфа. Хорз чи аразы, ууыл ас адӕймаг хъуамӕ рох Мӕ дзурӕм ӕмӕ алыхатт кой кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Зарина ӕрдӕбон куыд загъта, ӕцӕгӕйдӕр нӕ делегаттӕ ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ алкуыдӕр фӕдзурын. Пропаганда мах кӕнӕм алы ӕвзӕрдзинад. Уымӕ афтӕ нӕй, мӕнӕ барӕй нӕ, фӕлӕ кӕд йӕ кой кӕнӕм, цыфӕнды ӕвзӕр хъуыддаг уӕддӕр уый пропаганда хуыйны. Куыдфӕнды ко, мӕ мах ӕвзӕр хабӕрттыл дзурӕм, парахат сӕ кӕнӕм, ӕмӕ куыддӕр нӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисӕн афтӕ кӕй ис аразӕн ӕмбарут ӕй? Кӕд мӕн афтӕ комкоммӕ ныхасӕй нӕй, уӕддӕр ӕй мах уынын кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ царды уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕвзӕрдзинад суыдзӕнис тагъд норма. Норма суыдзӕнис ӕмӕ мӕнӕ хатыр бакӕн, куыд фӕдзурӕм нӕхи хсӕны зиӕнттӕ уыйбӕрц райдыдтой цӕуыны не хсӕн, мӕнӕ куыддӕр нал кӕсы диссаг, исчи фӕзиан ӕви нӕ фӕзиан. Фӕзиан, уӕд куыддӕр адӕймаг дурзӕрдӕ кӕны, ахуыр ыл кӕны. Фӕлӕ уымӕн та мах хъуамӕ йӕ ныхмӕ сывӕрӕм хорздзинад. Хорз зӕрдӕйы уаг. Добромӕ зло куыд фӕдзурынц, афтӕ. Мӕ добро та мӕнӕ уый у. Мӕнӕн ныр цы хорз ныхӕстӕ хъуысы ацы бинонтӕ сӕ адресыл, цы лӕвӕрттӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ у хорздзинад. Ӕмӕ хорздзинад тауын хъӕуы, дзурын ыл хъӕуы. Телеуынынад уа, WhatsApp дӕ статусыл уа ӕви Instagram дӕ сторисыл уа, хъуамӕ йӕ парахат кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ дыккаг дӕр ӕй хъуамӕ бафӕзмына, ӕртыккаг дӕр мӕ афтӕмӕй, кӕд кӕйдӕр спичка хъӕуа, уӕд мӕм мӕ кадӕй схъуамӕ сисунмӕ раттон, уымӕ мӕ уый хъӕуы ацы тӕккӕ. Ӕви микроволновка уа, ӕви микро иу дӕр нын микротӕ куысты микроволновка ӕмӕ микроавтобус ӕви афтӕ, уӕддӕр хъуамӕ мах ууыл дзурӕм, дзурӕм ӕмӕ дзурӕм. Ӕмӕ кӕд хорз хабар хабӕрттӕ райдаиккам фылдӕр хъусын, фылдӕр, афтӕ фӕхъаст кӕнӕм алы хатт дӕр. Ӕвзӕр хабар, ӕвзӕр хабар, ӕвзӕр хабар, ӕвзӕр хабар, ӕндӕр ницы нӕ хъусӕм. Уӕдӕ байдзаг кӕнӕм нӕ нӕ хъустӕ хорз хабӕрттӕй. Хуыцау уый зӕгъӕд. Иу ныхас дӕр зӕгъон. Хосы ӕххуыс ӕххуыс чи у нӕ, хауи адӕймаджы размӕ кӕны. Кӕцы? Ӕххуыс. Уымӕ цы ххуыс? Алкӕсы ххуыс дӕр. Зӕгъӕм, микроволновка. Нӕ. Уӕдӕ? Вообще иумиагӕй йӕ журын. Ерын рожы ӕз хъӕууон лӕппу дӕн, хъӕутӕ схъомыл дӕн, ӕмӕ Шифер дӕр, хуыдуры шифер дӕр ничи никӕмӕй куырдта, мӕ ххуыс никӕмӕй домдта. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыста мӕ йӕхи Ерын дӕр ничи никӕмӕй нӕ домы. Нӕ домы, фӕлӕ йыл Йӕ хъуыды раргом кӕнынц дӕр Ерын домгӕ тынг ныхас афтӕ цӕуы, фӕлӕ Ирыстоны ирон лӕгмӕ худинаг цы уыди, Хайям хир мудой. Нӕ, нӕ афтӕ цӕмӕй мудой, мах амыл дӕр стӕм ирон адӕм. Мӕ мах мӕ мудой никӕмӕ нӕй. Мӕнӕ цы стӕм, уымӕй не стӕм мудой. Нӕ, ууыл дӕр дзурын хъӕуы, ин дӕр тема у. Фейда, кӕмдӕр, чи зоны, дӕр раст фӕлӕ раздӕр уыди раздӕр. Раздӕр иуылдӕр заводты, фабрикӕты куыстой, иуылдӕр куыдӕй фӕзоныс, иухуызон хорз или мӕгуыр или хъӕзныг сӕрдысты. Мӕ хъыгагӕн, дуг афтӕ схӕццӕ афтӕ ӕрцыди мӕ. Кӕмӕ фылдӕр фӕрӕзтӕй, кӕмӕ цъусдӕр фӕрӕзтӕй, чи йӕ сӕрдӕй сӕ хъӕумӕ фылдӕр, кӕмӕ та сӕ хъӕуы уый нӕй. Ам ӕвзӕрдзинадӕй си ичи искӕмӕн йӕ къух куы фӕдаргъ кӕна мӕн йӕ хъӕбулӕн куы балӕггад кӕна. Ӕз ам ӕвзӕрӕй ницы уынын. Сӕм афтӕ трактовать кӕнут. Федтат, ӕз ӕй зыдтон, мӕнӕ мын ӕз хурчызтӕ поддержка радтой, что снова это воспримется. Уый ныхас дӕр нӕй, Федор, дӕ хъуыды раргом кӕн, цӕмӕй дӕ росакӕ бамбарӕм. Гӕрӕнимӕ Зӕй уымӕ журен, херен сисӕм нӕ, мӕнӕ сӕххуысты мидӕг. Иуӕй-иу хатт ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уый йӕ цӕсгом нӕ бахъӕсы. Ӕххуыс ракурын, фӕлӕ ӕххуыс кӕй нӕ хъӕуы, уымӕн йӕ цӕсгом бахъӕсы. Дӕ сӕрӕн бирӕ, уым демӕ разы дӕн, уым демӕ разы дӕн. О, Федя, уӕд мӕ ныхӕстӕ фӕстӕмӕ исын. Мӕ, в принципе, дес дӕвзӕр ницы загътон, фӕлӕ ӕз дӕ бамбӕрстон. Просто хасы ныхас махӕн мӕнӕ мӕ чи фӕхуыдта, уыдон сӕрӕнбон бирӕ ноджы дӕр ӕз передача чи сарӕзта. Фӕлӕ хай запла, кӕмӕ сыдтӕн, Чи зоны, кӕмӕ сыдтӕ сӕ бинонтӕ сты, уый дӕр нӕ зыдтон. Зыдтон, мӕнӕ демографияйы фарста у, мӕ абон махӕн уымӕй сӕйрагдӕр фарста нӕй. Культура, демография, ахуырад, уымӕй сӕ, уыдонӕй сӕйрагдӕр фарстатӕ нӕй. Буквально мӕнӕ сӕ сфоджмӕ, сӕ азы размӕ Южный Корея мӕнӕ тынг мӕгуыр бӕстӕ уыди. Мӕ скудное свое финансирование собрали, ну, лет 30-35 уже прошло. Мӕ сӕ тыхтӕ радтой ӕрмӕстдӕр ахуырадмӕ ӕмӕ здравоохранениемӕ. Никаких пособий, никаких субсидий, ничего не было. Мӕ мала бакӕсут. Одна из мировых держав. Один из лучших, богатейших стран. На ровном месте, на полуострове. Махӕн та ӕрдӕбон хатыр мын бакӕнут. Инженер, двигатель прогресса. Все эти специальности современные, компьютерщики, компьютерные специальности, вот как их называют там, хакеры и прочее, это все хорошо. Но куы ахъуыды кӕнӕм Ирыстоны, уӕд цӕмӕй бус стӕм? Нӕ ахуыр адӕмӕй, нӕ ахуыр адӕмӕй, нӕ инженертӕй, не спортсментӕй мӕ нӕ великий военный полководецтӕ мӕнӕ Иссӕйы номӕй, ӕвӕццӕгӕн Сталины номӕй. Так что ахуырад, культурӕ мӕ демографийӕ нӕ тыхтӕ радтам. Ой, борьба нӕ рамбулын байдайынц, боксертӕ дӕр нӕ рӕвдауынц сӕ ӕнтыстытӕй, фӕлӕ дарддӕр куыд, дарддӕр куыд, где высокотехнологичные процессы, которые должны быть в нормальной стране, где те инженера, где те технологи, где те специалисты. Бакӕсут, Шихузен, абун, все у нас экономисты и юристы. Каждый второй выпускник экономист-юрист. Где инженер, где технолог? Шорды фӕзилӕнтӕ. Федяйы Федяйы хъуыды дӕр бамбӕрстон, нӕ, цӕмӕй Федя, мӕ ныхӕстӕ Здарӕй росаг ӕви подра бамбӕрстон, фӕлӕ стӕй ӕмбӕрстгонд Между ӕрцыдис. прочим, ты меня подтолкнул на это слово. Кӕцы дыккаг ӕви фыццаг? Де кӕй нӕ бамбӕрста, ӕз дӕр ын нӕ бамбӕрстон. Уымӕ йӕ стӕй райхӕлдтам, хъуыды мӕ ӕмбӕрцуд уыдис махӕн алцыдӕр. Уӕдӕ ма кӕсут нӕ телекӕстӕм. Дарддӕр нӕ махмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон темӕтӕм. Нӕ алӕвӕрдты. Абон нын дис хорз темӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы бинонтӕ. Нӕ хъайтар кӕцы у, уый истори базыдтам ӕмӕ нӕ уазджытӕ дӕр, куыд ӕй зӕгъон, алыхуызонӕй дӕр сӕ бафӕндыдис баххуыс кӕнын. Ныхасӕй, хъуыдыйӕ, микроавтобусӕй ӕви Нивауамӕ, ха? Лали, Мӕнӕ мин Татьяна. кӕстӕр ремне не зӕгъӕд. Мӕнӕ микроавтобус ӕртӕккӕ телевиденийы размӕ дӕр бакӕнджӕн. Сӕттӕ машинӕ. Кӕд исчи бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, йогӕй нӕ базыдтой, нӕ фехъуыстой, вӕййы афтӕ, уӕд нӕниздзинады министрадмӕ бацӕуӕд ӕви та сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг чи у, Цыхуырбаты Татьяна, уымӕ бацӕуӕд ӕмӕ иумӕ цӕмӕй куыддӕр сӕ фарст алыг кӕной. Ис ма дзы ацы гӕххӕтт у информация о мерах социальной поддержки многодетных семей по состоянию на вот абоны боны йӕнгты. Бацыд ӕмӕ сӕ райсут, ӕмӕ кӕд чидӕр ацы фӕрӕзтӕ нӕ райста, цалдӕр пункты дзы ис, уӕд цӕмӕй уӕ фӕрӕзтӕ райсат, цӕмӕй уӕ бартӕ зонат, цы уӕм ӕмбӕлы, уый зонат, уымӕн ӕмӕ сӕ кӕд нӕ президент сарӕзта, сӕ нӕ хъуаджы нӕ сарӕзта, хъуамӕ кӕм ӕмбӕлынц, уыдон сӕ хъуамӕ исой. Фӕлӕ нӕ телекӕстӕ нӕ уазӕгмӕ абон нӕ Дед Мороз чи у, нӕ чудотӕ чи аразы, уымӕ ис ноджы цыдӕр. Мӕнӕ Денис, мӕнӕ Денис. Денисимӕ дӕм боца? Ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кодтон, Денисимӕ сросткӕ нашы хъуыддаг ту хистӕр. Уыимӕ вӕлӕ машинӕйы. Хӕдзары хистӕримӕ. Къӕбуладон дӕмӕ машинӕ нӕ райчысты, адон та дӕвӕн мах номӕй, коллективы номӕй, хлебокомбинаты номӕй дын махӕй лӕвар. Дзӕбӕх у, нӕниз у, ӕримой къӕбыстаты. Ноджыдӕр фӕсӕрӕнбон бирӕ. Тынг позитив райстой наша передача. Este. Дыууӕ велойы фаг ис. Тынг позитивный передача уыди уӕ бирӕ уӕ та бирӕ сегедер. Вот уӕлдайдӕр ас интернеты куы бафӕрсыс, мӕ нахӕм передачамӕ куы бакӕса, ӕз ӕй представлять кӕнын шас адӕмтӕ сӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг уыди нахӕм позитивный передача. Мӕ стыр бузныг. Огромное, огромное спасибо. Well alle хъуыддаджы фӕстӕ вӕййы, фынгыл дӕр афтӕ вӕййы. Стӕй та дам десерт. Ӕнӕ мын десерт дӕр и уый та. Цхуырбаты Татьяна десерттӕ, уыдон махӕн не сты. Десерттӕ. Нӕ, Татьяна йӕ цӕсгом фӕркодта уымӕн микроавтобусты фӕстӕ. Торт, фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ адджын цард кӕнӕт, мӕнӕ ацы бинонтӕ дӕр, мӕ мах дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр. Уый та мӕнӕ хистӕр чызгӕн уый сын скъуыддзаг кӕндзӕнис. Афтӕ нӕ Хорз нӕ телекӕстӕ, абон мах налӕвӕрд кӕронмӕ бакӕндзыстӕм. Ӕртӕккӕ июль-иу мах издзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм дарддӕр уыцы микроавтобус дӕр фенӕм ӕмӕ семӕ бацин кӕнӕм. Ӕмӕ цӕмӕ нӕ телекӕстӕ хорздзинад ма мбӕхсӕм. Хорздзинадыл дзурӕм, кӕрӕдзимӕ рарвит-барвит кӕнӕм телефонты дӕр, хуызӕгты дӕр ӕмӕ хорздзинад цы тауӕм, хӕй мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзгӕ дӕр кӕнӕм, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ дӕр кӕнӕм ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ та. Ӕз афтӕ нӕ дзурын, мӕ кӕрӕдзийӕн микроавтобустӕ ӕлхӕнӕм ӕви торттӕ хӕссӕм. Мӕн фӕндид, уый тынг хорз у, фӕлӕ кӕд искӕмӕн ӕддейӕ суг сӕттын дӕр хъӕуы, кӕцыдӕр зӕронд усӕн, кӕцы йӕ бон нӕу, уӕддӕр ын сӕ ныссӕттӕм, кӕд искӕмӕн дон хъӕуы ӕрбахӕссын, уӕддӕр-иу сын сӕ фӕкӕсӕм. Мӕ алыхуызонӕй дӕр, ныхасӕй дӕр, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Ӕмӕ уӕд ӕцӕгӕйдӕр уыдзыстӕм ирон адӕм ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕссуыдзыстӕм паддзахад. Ахӕм хъуыддӕгтӕ куы райдайӕм, уӕд. Алӕвӕрд фӕсӕхсӕвӕр Мамиты Гримӕ. Хӕулӕ куыст фӕци. Абон. Ныр торцӕм ӕмӕ ӕддӕмӕ акӕсӕм. Стыр хуыцау ххуысгӕнӕгад. Уымӕй сывӕллӕттӕ мӕнӕ куыст ахӕм ахӕм стыр лӕвар сӕ кодтой, стыр уыдзӕн. Тоже на ныхӕстӕ нӕ стыр джабахут. Джабахут.